Nike Nike. Miguel abo ta sport? Ami ta sport si. Si? Si, mi Bo ta gusta. usa Nike tambe? Tambe, claro. Ok. Ki sport bo ta hasi? Mi ta hasi taekwondo. Ok, taekwondo. Yes. Ok. Ora nos scucha Miguel Genser, bos no ke hari no, bo sa ku mi ta para mi tenchi nan no. Kon alto bo ta? Meter 92. Hesus, Dios mi ke way Anto back ami, anto. anto ami a un tiki, un tiki mas Ami ta kortiku. sin stilettos, pero mi tin bon kèts bistí na pia. Ey, Sa ey, Nike si. nan ta mi bon. Ma gust'é. Nan ta nice no? Hopi, e ta kombina bunito tambe. Si, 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 nan ta nice, nan ta nice. Echt great. Amai nan hopi great. Wak, wak e color, color combination, si, color blocking ke esei nan bon. Pero nos no ta papia di mi kèts awoki, papia di bo. Ok, masha di bon. Miguel, E aña aki bo ta tin un solo produccion, pero Pascu nos ta sinti manera cu bo ta keto. So semper bo ta way ahead y hopi tempran. Ki a pasa? Si, e Pascu aki mi ta trankilo. Aña pasa eigenlijk mi ta tin e dicha y honor di worde reconoci como un role model door di gobierno di Aruba. Si, ma wou riba e scenario. Hopi talentoso. Correcto, ma tuma e hopi na serio, anto mi a bisa e aña aki mi ta bin dicidi di duna bek. Dus for di januari mi a forma parti di diferente grupo musicalnan, grupo local. Despues mi a forma parti na diferente produccion cu Michelangelo Koolman, Arubian Soul, CD. Nos a haci dos concierto exitoso. Apart di esey nos a haci un homenahe pa Padu. E concierto ta fabuloso y homenahe pa Padu tambe ta super. Juist, nos a haci un homenahe pa Padu. Despues di esey mi a haci un short film, pero no a sali na Aruba, el a sali Abo so? No, esei ta abo ta aña pasá. Ah, oké. E aña Oké. kese traha un ku yama Andicuri, Oké, oké. pero el a wòrdu usá pa kompetí den eksterior. Anto ki dia nos ta wak e? Mi tin ku papia ku e produktor. E ta kla si el a keda hopi leuk, amo gust'é. Dus, dus esei tambe forma parti di dje. I mi ta hasiendo produkshon kompleto di un mucha hòmber ku yama Eltienne Yarzagaray, e ta un kantante di gòspel. Sí, mi a tende di dje. Dus ta hasiendo full un produkshon p'e. Tambe mi ta grabando òf forma parti di e CD di Pasko Di Cesar Olarte cu Michelangelo Koolman. Nos ta Dos bezig cu esey. artista super. Super, super. Plus mi ta yudando Maybelline Arends cu un homenahe cu nan tin p'e awokinan. Dus bo ta bon druk. Mi t'ey, mi t'ey, mi t'ey. Y awokinan preparando pa concierto dia 29 di november cu Boy Today y Correcto. Tony Sherman. Bo ta para banda di e cuarto bate dan pasobra ta Boy Today, Tony Sherman, Claudius. Claudius, Sasha. Say ke men ku you're Jerino. there, Jerino, you're there, you're there. Pasobra abo ta e eigenlijk abo ta e young guy on the block, no? Abo ta e young kid on the block ora bo para bo Toch? Bo ta Ja, esun mas young di ah, nan? no, tin un mas, Zion. Ah, Zion. oké, oké, oké. E, e ta e baby di e, e, e. Mi si tin un poko yalurs si, Si, pero no? el a hòrta tur e, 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 nada, babiness. el a, juist, el a, el a pasado voorbij. No, Sí. pero tu, eigenlijk ja, nos ke desea bo ta hopi éxito. I ami lo ke tòg remarká ku hopi biaha bo ta Persona, bo ta bisa ke e ta nos ta kustumá bo ta kanta, pero nos no ta ta sa tur e informashon aki bo tras ku bo ta areglá, bo ta komponé, bo ta hasi produkshon i e parti artístiko tambe. Ora mi papia di abo suma keda surprise, bo sa? Mi di, wow, oké, anto hoofdrol. Dus sigui asina, mi ta spera ku nos por wak Andicuri pronto. Anto ta tur pa bo kanta, ki bo ta bai deleitá nos kuné? Nos ta bai kanta un kanshon ku yama Danki Tata. Danki Tata, ok. E ta un bon mensahe pa e temporada aki. Bo ta Sigur kere? ku si, Nos sigur tin ku ku si. yama danki tur dia pa nos ta kinan na mundo i pa nos por tin e oportunidat pa traha i presentá na nos televidentenan tambe tur e informashonnan manera awe den e programa aki. So ki men, danki Tata, Miguel Genser. Sentimento personal ta e toke final ku mi ta agrega na bo regalo Señor. Di chikito m'a ripará bo a duna mi algu speshal, p'esei mi kier a ekspresá agradesimiento na bo. Danki Tata. Danki mi Señor pa e don ku bo a duna mi. Danki p'e manera ku bo ta usa mi. Danki mi Señor pa bo don. O Señor mi ta entrega, lo mi keda aprecia y mi ta acepta loke bo a duna mi Señor. Inspira mi curason, dirigi mi con pause. Usa ku mi no por sin dje ta bo a duna mi e don. Danki Tata, danki mi Señor pa e don ku bo a duna mi. Danki p'e manera ku bo ta usa mi. Danki mi Señor pa bo don. Jesus nos Salvador. Con dulzura. Danki, Tata. Danki, mi Señor, pa e don ku bo a duna mi. Danki, p'e manera ku bo ta usa mi.